দিদি, আজকে কি জন্য এখানে রাস্তা অবরোধ করা হয়েছিল? আজকে এই যে আন্দোলন আমরা করছি, আমাদের দেবেন্দ্র কারবারি পাড়াতে কত অসুবিধা আজকে, আজকে অনেক বছর হইছে আমরা এই যে একটা ব্রিজ দাবি করতেছি, ব্রিজের জন্য আমরা অনেক কষ্ট পাইতাছি, অনেক কষ্ট পাইতাছি এই ব্রিজের জন্য। এরপরে ওই একটা সিমেন্টের বস্তা পার করাইতে আমরা 50 টাকা লাগে, একটা সিলিন্ডার পার করাইতে আমরা টাকা লাগে। গর্ভবতী মহিলা কষ্ট পায়, ওই হসপিটালে যাওয়ার সময় জল টল বাড়লে আমরা যাইতে কষ্ট হয়। কত জল খাইতেছি, কত ডুবতাছি নদীর ভিতরে, আমরা কত কষ্ট পাইতেছি। ওই জন্য আমরা এই আন্দোলন করতেছি। আমরা আন্দোলন না মানলে আমরা এই আন্দোলনটা থাকবোই, যত দিন পারি আমরা করবোই। কত কষ্ট পাইতাছি আমরা এই ব্রিজের লাইগা, সাধারণ ব্রিজের লাইগা। আমরা অনেক বছর ধরে আমরা এই আন্দোলনটা করতেছি। গ্রামে টোটাল কয় ফ্যামিলি হবে? আমরা প্রায় আছি আমরা 200-300 পরিবার। আপনার গ্রামের নামটা কি? আমরা গ্রামের নাম দেবেন্দ্র কারবারি পাড়া। ব্লক কোনখানে? ব্লক ছামনু RD block. BC, কোন বিসিতে? বিসি, বিসিটা তেমন মনে নাই। ঠিক আছে। আপনার নামটা দিদি? আমার নাম টিঙ্কু চাকমা। Thank you. Bonkumari hai jaga o. Belai khe borokni kaisa phano police lama sarokya. সুব্যবস্থা করতে হবে, নাহলে আন্দোলন। Puilano lamsogo Laibuma TV ni wngwi takhuk songno, puila nini sinimung rwdi. Hambai, Laibuma TV no. Ani bumung khai Purnoram Tripura. Ang Devendra Karbari para o tongo, Purbo Samra area o. Man bagwi tini no aro lama oborot khai chirikhok nangkha kisa sai khwnadi. Je chini oro tini lama oborot khai chwng oro go phaiwi ma chirikhok laikha. Karon hinkhe chini Devendra Karbari para Purbo Samnu o, Samnu nodi keha tongo. Twi to khai bamya prai yang bwrwi o delivery wngnai somoi, delivery somoi rogo twi to thangya, hospital 1 kilometer no prai guraiwi ma thango. Chini yang school tongo, booth center tongo, Anganwadi center tongo, twi to khai thangya. School bo 6 mase bondo, 6 mase khula, karon twi to khai watwi wa khai mas to thangya. Haini bagwi chwng onek porishrom khai orogo tongkha. Chwng prai orogo 50-60 bosor wngja oro tongmani obosthit. Haini bagwi chwng tini o je bikhuno twi orogo tini phailaikha lama oborot. Age rogo no kuno demand rok khaijak de? Khaijak, CDP office, SDM office, tini party ni oro bo montri phaio, MLA phaio, jemon raja phaio, bubagra chwng jotoni oro application rijak. Chini je application romni kuno keha ba chini bagwi kuno sujug subida ni bagwi kuno keha ba thangnai ginai kwrwi. Hambai. Aswk. আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। দেবেন্দ্র কারবারি পাড়া বিদ্যালয়ে যাওয়ার নদীর উপরে একটা ব্রিজ নির্মাণ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। বিদ্যালয়ে যাওয়া ছাত্রছাত্রীদের সুযোগ ব্যবস্থা করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নাহলে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। ব্যবস্থা করতে হবে। দাবি ন্যায্য দাবি। দাবি মানতে হবে। নাহলে দিকে দিকে আন্দোলন। দিদি, আজকে কি জন্য এখানে রাস্তা অবরোধ করা হয়েছিল? আজকে এই যে আন্দোলন আমরা করছি, আমাদের দেবেন্দ্র কারবারি পাড়াতে কত অসুবিধা আজকে, আজকে অনেক বছর হইছে আমরা এই যে একটা ব্রিজ দাবি করতেছি, ব্রিজের জন্য আমরা অনেক কষ্ট পাইতাছি, অনেক কষ্ট পাইতাছি এই ব্রিজের জন্য। এরপরে ওই একটা সিমেন্টের বস্তা পার করাইতে আমরা 50 টাকা লাগে, একটা সিলিন্ডার পার করাইতে আমরা টাকা লাগে, গর্ভবতী মহিলা কষ্ট পায়, ওই হসপিটালে যাওয়ার সময় জল টল বাড়লে আমরা যাইতে কষ্ট হয়, কত জল খাইতেছি, কত ডুবতাছি নদীর ভিতরে, আমরা কত কষ্ট পাইতেছি। ওই জন্য আমরা এই আন্দোলন করতেছি। আমরা আন্দোলন না মানলে আমরা এই আন্দোলনটা থাকবোই, যত দিন পারি আমরা করবোই। কত কষ্ট পাইতাছি আমরা এই ব্রিজের লাইগা, সাধারণ ব্রিজের লাইগা। আমরা অনেক বছর ধরে আমরা এই আন্দোলনটা করতেছি। গ্রামে টোটাল কয় ফ্যামিলি হবে? আমরা প্রায় আছি আমরা 200-300 পরিবার। আপনার গ্রামের নামটা কি? আমরা গ্রামের নাম দেবেন্দ্র কারবারি পাড়া। ব্লক কোনখানে? ব্লক চামনু RD block. VC কোন ভিসিতে? ভিসি, ভিসিটা তেমন মনে নাই। ঠিক আছে। আপনার নামটা দিদি? আমার নাম টিঙ্কু চাকমা। Thank you. Bonkumari hai jaga o. Belai kheno borokni kaisa phano police lama sarokya. সুব্যবস্থা করতে হবে, নাহলে আন্দোলন। Puilano lamsogo Laibuma TV ni wngwi takhuk songno, puila nini sinimung rwdi. Hambai, Laibuma TV no. Ani bumung khai Purnoram Tripura. Ang Devendra Karbari para o tongo, Purbo Samra area o. Man bagwi tini no aro lama oborot khai chirikhok lai nang hai kisa sai khnadi. Je chini oro tini lama oborot khai chwng oro go phaiwi ma chirikhok laikha. Karon hinkhe chini Devendra Karbari para Purbo Samnungo, Samnungo ding keha tongo. Twi to khai bamya prai yang bwrwi o delivery wngnai somoi, delivery somoi rogo twi to thangya hospital 1 kilometer no prai guraiwi ma thango. Chini yang school tongo, booth center tongo, Anganwadi center tongo, twi to khai thangya. School bo 6 mase bondo, 6 mase khula. Karon twi to khai watwi ba khai mas to thangya. Haini bagwi chwng onek porishrom khai orgo tongkha. Chwng prai orogo 50-60 bosor wngja oro tongmani obosthit. Haini bagwi chwng tini o je bikhuno twi orogo tini phailaikha lama oborot. Age rogo no kuno demand rok khaijak de? Khaijak, CDP office, SDM office, tini party ni oro bo montri phaio, MLA phaio, jemon raja phaio, bubagra chwng jotoni oro application rijak. Chini je application romni kuno keha ba chini bagwi kuno sujug subida ni bagwi kuno keha ba thanglai gini kwrwi. Hambai. Aswk. সুব্যবস্থা করতে হবে। আর না হলে এদিকে এদিকে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। আমাদের দাবি ন্যায্য দাবি। আমাদের দাবি ন্যায্য দাবি। এ দাবি মানতে হবে। দেবেন্দ্র কারবারি পাড়া পূর্ব সামনে নদীর উপরে একটি ব্রিজ নির্মাণ করতে হবে।